Maka prang ekonomi uroe nyoe 78 thon nyan diprang sabe ureueng Aceh. Walaupun na seubahagian lamiet jih ibi gaji, tetapi dikontrol, dibatasi. Contoh takheun, na lamiet jih ureueng ipeukaya. Peue lamiet arti peugawée. Lamiet basa Aceh. Peugawée basa Aceh cit. Berarti jih ambtenaar basa Belanda. Employee basa Inggris. Patut keunan basa peugah. Sabab ureueng watée takheun lamiet bahasa-bahasa kasa lam bahasa Aceh, ka teukeujot karena hana biasa lé deungoe. Padahai lôn tinggai Belanda, bahasa Aceh mantong hana meukeulidô. Tapi na uroe nyoe, mai peudada ayah i Bireuen, aneuk han jeuet bahasa Aceh. Soe salah? Salah mai kan? Ha, jadi oke. Trok bak bahasa, trok bak sejarah diprang uroe nyoe. Bahkan dengan dipanco sejarah peradaban Islam Aceh, peradaban Islam Kesultanan Aceh, peradaban-peradaban mandum nyang na i Aceh nyan, sehingga ureueng Aceh nyoe gadôh identiti kheun deungon digniti bansa Aceh. Identiti nyan hana geuteusoe geuh lé. Gadôh marwah kheun digniti. Nyan prang cit, kon meucéh prang itimbak. Memang budé ka ikoh, beutôi budé hana lé. Tapi uroe nyoe diprang ureueng Aceh macam lini ka diprang. Ancô ureueng Aceh meuneudak lagée rhot pesawat, kheun beureutoh pesawat i ateueh udara di galon rhot uyuek meunan keupham nyan. Jadi hana nyang sadari uroe nyoe. Kiban tabuktikan ata nyan. Jeuet tabuktikan uroe nyoe. Uroe nyoe mandum ureueng Aceh peureulée keureuja, peureulée pajoh bu, peureulée péng, peureulée nyoe, peureulée jih. Tapi kan hana memenuhi nyan. Maka peue peugah lé ureueng carông di luwa nanggroe, ureueng carông di dalam nanggroe. Tujuan geutanyoe bernegara adalah sejahtera dan aman. Aman sejahtera. Keupeue kiban geukheun uroe nyoe na aman di Aceh? Aman nyoe hana beureutoh budé, teutapi ureueng deuk. Keutika nanggroe jeuet, hana waswas watée tajak bak jalan, pruet sempurna, hana istilah jih bahasa Melayu, hana keroncongan, hana ruhueng pruet teuh. Pruet teuh masoe geutanyoe bebas bak tajak, nyan baru geukheun negara, ikheun secure of the state. Jadi na pengamanan negara yang dilindungi oleh negara terhadap citizen jih atau warga negara jih. Jadi ketika uroe nyoe aman dan sejahtera nyang kana bak ureueng Aceh baru geukheun bernegara. Nyan terjadi sigohlom itamong Indonesia. Uroe nyoe hana ata nyan teungku. Trok bak aneuk manyak ciret uroe nyoe kai meurampok, ikheun peue, begal ikheun. Nyan kan peunyakét blah di laôt imé keunan. Kan hana jameun kon nyang bak sejarah peradaban ureueng Aceh kana begal aneuk miet ka hana ideungoe lé ureueng syiek, ka hana ideungoe lé aturan-aturan nyang na di Aceh. Mam nyang tatanyong uroe nyoe ho ka geujak ureueng nyang ureueng nyan. Keupeue tatanyong bak gob uroe nyoe? Aneuk droe teujaga keudroe teuh tanyong. Maka kembali back to basic arti jih. Kembali ke dasar hukum droe teuh. Bèk taseutôt cara-cara nyang begal, perampok, nyoe jih bak jalan, imita salah ureueng gampông. Nyan prang cit. Hai trok bak pontet Honda hana ka idenda lé polisi pai. Nyan na geusadari. BO han tuwoe geutuoh ilong ka ikok bak ulèe geuh. Nyan geukheun penjajahan karena mamadu hukum jih. Contoh meutu. Bendera droe teuh, bendera terdiri dari ija, beuneung, kayèe, taloe, mamadu ata droe teuh, pakon hanjeuet tapeuék nyang droe-droe teuh. Berarti ka ipeudeuh kuasa penjajah inan kan hanjeuet peuék. Pakon bendera merah putih jiék? Berarti di sinan ka deuh jijajah geutanyoe hai Teungku meutuah. Ha? Bahasa Aceh hanjeuet lé tapeugah lam kantô jih. Harus bahasa Indonesia. Nyan ka jajah Teungku. Mantrok keunan payah tapeutrang. Ha? Contoh, di kantô kecamatan. Na kantô KUA ikheun, kantor urusan agama, peugatip-peugatip ureueng, peudupat-peudupat masalah ureueng meukawin lah. Nyan teuh pane kaji geupajoh. Pane aturan geuseutôt. Ha? Ci kalon lé ureueng nyoe. Ilmiah apa na dalam peugah nyoe. Tapi hana lé geulawan Jawa nyan sabab ka geupajoh gaji walaupun teungku. Nyoe lakèe meu'ah beuraya. Kon tapeugah nyoe, nyoe fakta nyang tapeugah, kon tapeugah keu ureueng. Nyang bèk taseubut nan ureueng, pribadi ureueng, teumpat tinggai, lahé dan alamat nyan ka salah. Meunyoe tapeugah nyoe, nyoe fakta. Seluruh Aceh nyan na kecamatan. 372 boh kecamatan. Ha? Lalu meunan peugah ureueng Aceh, kecamatan di Aceh ni duduk. Ha? 25 boh kabupaten dan kota madya 5 boh, 18 boh kabupaten. Di sinan na MPU, na peue MPU? Majelis Permusyawaratan Ulama. Peue peurintah geupeujak? Peue peurintah hukum negara Aceh, peue peurintah Jawa? Peurintah Jakarta geupajoh gaji bak Jawa. Man jeuet tapeugah nyan perjuangan ni kan? Watèe tapeugah lagèe nyoe, na nyang beungèh lom, oh, ka geukheun keu teungku. Kon geukheun keu teungku, sabab sayang teungku geutanyoe uroe nyoe ka geupeukong sistem gob, ka geupeukong Pancasila, ka geupeukong peurintah gob. Watèe tapeugah lagèe nyoe, hai teungku meutuah, nyoe teu-sharing, kon tajak peurunoe, lôn hana hak lôn peurunoe ureueng droeneuh. Cuman karena ureueng droe aneuk muda, generasi harapan bangsa nyan na bak aneuk muda. Tulang punggung ikheun lam bahasa Melayu, ha? Tulang punggung. Ha? Pertahanan negara na bak aneuk muda. Meunyoe sehat aneuk muda, kong aneuk muda, kong negara nyan. Meunyoe aneuk muda uroe nyoe ka dipoh nyan, Dengan berbagai narkoba dan macam-macam dum uroe nyoe di Aceh nyan. Sayang teuh generasi Aceh singoh, mandum ka sakét ulèe. Ka antara sadar ngon hana sadar di. Ka ipeuhanco dengan cara-cara buet biadab-biadab nyang hana tateupeue dum di Aceh nyan. Nyoe diprang cit, diprang peue? Diprang moral geutanyoe, diprang mental geutanyoe, dipeurusak generasi muda tanyoe ngon sabe-sabe, ngon nyoe, ngon jih dum. Na soe cegah nyan? Hah? Ipula ganja, ipula nyoe, ipula jih. Tapi peukheun keubon ganja idrop, ureueng hantom idrop. Ka taci pula keudroe awaknyan. Ka propaganda cit nyan. Namphom. Lakèe meu'ah beurayeuk. Maka uroe nyoe ureueng Aceh bèk peduli buet gob, peduli buet droe. Dan geutanyoe pih hana urusan ngon awaknyan, sabab nyang ipeulara cuma lamiet jih saja. Leubeh kureueng lôn lakèe meu'ah, nyoe lôn treun.